La puerta se abrió de golpe esa noche de otoño en Madrid, y el olor a vino tinto y humo de tabaco invadió nuestro pequeño piso en Malasaña como un vendaval del norte. Beatriz tropezó hacia adentro, sus tacones resonando contra el parquet desgastado, y antes de que pudiera procesarlo, se derrumbó en mis brazos, murmurando mi nombre como si fuera una oración rota: Lorena. No sé qué hacer, joder, no sé. Mi corazón latió con fuerza, traicionándome, porque en ese instante, con su aliento cálido contra mi cuello, supe que el secreto que guardaba desde el día en que nos conocimos se rompería como un cristal bajo mis pies. Aquella noche el mundo se detuvo en el umbral de nuestra cocina compartida, donde las luces amarillentas de la lámpara colgante iluminaban las grietas de nuestras vidas entrelazadas. Yo, Lorena, una barista de 25 años en una cafetería del barrio de Chueca, había pasado el día sirviendo cafés con leche a turistas despistados, fingiendo sonrisas mientras mi mente vagaba por los rincones prohibidos de mi alma. Beatriz, mi compañera de piso desde hacía un año, era el sol que iluminaba nuestras tardes perezosas, una periodista freelance de 24 años, con esa risa contagiosa que llenaba el aire de promesas y esa heterosexualidad declarada que me mantenía a raya, como un muro invisible en medio de nuestra intimidad cotidiana. Vivíamos en un piso diminuto, heredado de una tía lejana de ella, con vistas a las calles ruidosas donde los madrileños gritaban sus pasiones al atardecer. Compartíamos todo: el baño atestado de cremas y libros, las noches de Netflix con paella recalentada, y esas conversaciones hasta el amanecer sobre sueños rotos y amores imposibles. Pero yo guardaba un secreto que me carcomía como el óxido en las cañerías antiguas de nuestro edificio: estaba enamorada de ella. No un capricho fugaz, sino un amor profundo, de esos que te quitan el sueño y te hacen cuestionar cada mirada robada. Todo comenzó inocentemente como las tardes de domingo en El Rastro, donde Beatriz me arrastraba a cazar baratijas entre el bullicio de vendedores ambulantes. «Mira esto, Lorena. Un collar de azulejos sevillanos perfecto para ti», decía, colgándomelo al cuello con dedos juguetones, ajena a cómo su roce me erizaba la piel. Yo asentía, riendo para disimular el pulso acelerado, y comprábamos churros en el puesto de la esquina, sentadas en un banco del Retiro, hablando de todo y de nada. Ella me contaba de su ex, un tipo insulso llamado Pablo que la había dejado por una oportunidad laboral en Barcelona, y yo la consolaba con abrazos que duraban un segundo de más. «Eres lo mejor que me ha pasado en esta ciudad loca», me decía, y yo me tragaba las palabras que ardían en mi garganta: «y tú, mi todo». Pero esa noche el alcohol rompió las barreras. Beatriz había salido con sus amigas del trabajo a un bar en La Latina, uno de esos antros con flamenco en vivo donde el vino fluye como el Manzanares en tormenta. Regresó pasadas las 2 con el maquillaje corrido y el vestido floreado pegado al cuerpo por el sudor de la pista de baile. La sostuve mientras se quitaba los zapatos, su peso contra mí como una confesión no dicha. «Siéntate, Bea, voy a prepararte un café», murmuré, guiándola al sofá raído que habíamos rescatado de una mudanza. Ella se dejó caer, pero en lugar de relajarse, me miró con ojos vidriosos, esos ojos verdes que siempre me desarmaban. «Lorena, ¿por qué eres tan buena conmigo? ¿Por qué siempre estás ahí, como un faro en esta puta niebla madrileña?» No respondí de inmediato. En cambio fui a la cocina, donde el reloj de pared tic-tacaba como un corazón ansioso. Mientras el agua hervía, oí su voz entrecortada: «Hoy vi a Pablo con otra». Riendo como si yo no hubiera existido. Y duele, Lorena, duele como si me hubieran clavado un cuchillo en el pecho. Volví con la taza humeante y ella la tomó, pero en lugar de beber, la dejó en la mesita y me atrajo hacia sí. «Quédate conmigo esta noche. Solo. Quédate». Su cabeza se apoyó en mi hombro y sentí el calor de su aliento, el latido de su pulso contra mi piel. Mi mente gritaba pero mi cuerpo, traidor, se inclinó hacia ella. Hablamos en susurros de cómo Madrid nos había masticado y escupido, de familias lejanas que no entendían nada, la mía en Valencia, conservadora hasta el tuétano, que aún fingía no saber de mi orientación, la suya en Toledo, con un padre militar que soñaba con nietos varones. «A veces pienso que los hombres son como el vino, prometen calidez, pero te dejan con resaca y vacío», soltó ella, riendo amargamente. Y entonces, en un impulso que aún hoy me avergüenza y me enorgullece, le dije: «No todos los amores son así, Bea. Hay los que te llenan el alma sin pedir nada a cambio». Sus ojos se clavaron en los míos, y por un segundo eterno, el tiempo se suspendió. «Muéstrame», susurró, y antes de que pudiera arrepentirme,
mis labios rozaron los suyos. Fue un beso torpe nacido del vino y la vulnerabilidad, pero real como el pulso de la ciudad abajo. Ella no se apartó, al contrario, sus manos subieron a mi nuca, profundizando el contacto con una urgencia que me dejó sin aliento. Nos besamos allí en el sofá, con el sabor salado de sus lágrimas mezclándose al mío, y por primera vez sentí que el muro se resquebrajaba. Lorena. Esto es. No sé, balbuceó cuando nos separamos, pero su mirada no era de rechazo, sino de confusión dulce, como el primer sorbo de horchata en verano. La arropé en el sofá, cubriéndola con una manta tejida por mi abuela, y me retiré a mi habitación, donde el insomnio me devoró. ¿Qué había hecho? ¿Era solo el alcohol hablando, o algo más profundo, enterrado bajo capas de negación? Los días siguientes fueron un baile delicado en las sombras de nuestro piso. Beatriz actuaba como si nada, preparando su café solo con un chorro de leche, charlando sobre el último artículo que escribía para una revista local sobre el movimiento feminista en España. Pero yo notaba los detalles, como sus ojos se demoraban en mí al pasar por el pasillo estrecho, como sus roces accidentales al alcanzar una taza en el armario alto duraban un latido de más. Una mañana, mientras compartíamos el desayuno en la terraza diminuta, con vistas a los balcones repletos de geranios, me preguntó: Lorena, ¿tú has sentido algo así antes? Con una mujer, quiero decir. Mi corazón se aceleró. Sí, admití, midiendo las palabras como quien pisa cristales. Es parte de mí desde que era una cría en Valencia, viendo a mis tías bailar sevillanas con una pasión que no entendía. Ella asintió, removiendo su azúcar con la cucharilla, pero no dijo más. En cambio, esa tarde me invitó a un paseo por el Parque del Oeste, donde los plátanos amarilleaban bajo el sol perezoso de noviembre. Caminamos en silencio al principio, pisando hojas crujientes, hasta que ella se detuvo junto a un banco y confesó: aquel beso. No fue solo el vino. Me asustó, pero también me liberó un poco. ¿Y si? ¿Y si soy como tú, Lorena? ¿Y si siempre lo he sido y no lo sabía? Aquellas palabras fueron como un rayo en la tormenta. La abracé allí bajo los árboles centenarios y sentimos como el mundo se expandía. Empezamos a explorar esa nueva realidad con la timidez de dos niñas en una fiesta de disfraces, cenas caseras con tortilla de patatas que yo freía mientras ella picaba cebollas, riendo hasta que las lágrimas nos nublaban. Noches en el sofá viendo películas de Almodóvar, donde sus dedos se entrelazaban con los míos sin excusas. Madrid, con su caos de metro abarrotado y tapas en la movida, se convirtió en nuestro cómplice. Una vez en el mercado de San Miguel, compramos ostras y cava, y brindamos por lo que sea que venga, sus ojos brillando como las luces de la Gran Vía. Pero bajo esa dicha, acechaba la sombra de los secretos. Beatriz aún salía con sus amigos del trabajo, y yo oía fragmentos de conversaciones telefónicas. No, no es nada serio. Solo una amiga. ¿Amiga? El término me hería como una espina de rosa de los jardines del Palacio Real. La grieta se ensanchó una semana después, cuando encontré una carta arrugada en su bolso, olvidado en la entrada. Era de Pablo, su ex, pidiendo perdón y proponiendo darle otra oportunidad. Mi estómago se revolvió. ¿Era esto un juego para ella? ¿Una fase, un experimento? Esa noche, cuando regresó de una entrevista en el barrio de Salamanca, la confronté en la cocina, con el vapor de la paella subiendo como humo de interrogatorio. Bea, ¿qué soy yo para ti? ¿Una distracción hasta que él vuelva gateando? Mis palabras salieron afiladas, cargadas de miedo disfrazado de ira. Ella palideció, sus pecas destacando como constelaciones en tormenta. No es eso, Lorena. Pablo es el pasado, pero tengo miedo. Mi familia, mis amigos. ¿Qué dirán si supieran? Lágrimas rodaron por sus mejillas, y yo quise consolarla, pero el orgullo me clavó en el sitio. El miedo no es excusa para mentirme, repliqué y salí dando un portazo, perdiéndome en las calles de Malasaña, donde los grafitis gritaban verdades que yo no podía oír. Regresé al amanecer, exhausta de caminar bajo la llovizna, y la encontré acurrucada en el sofá, con una foto nuestra de El Rastro en la mano. Perdóname, sollozó cuando me vio. No quiero perderte. Eres mi hogar en esta ciudad. Nos reconciliamos con abrazos que borraban las palabras hirientes, pero el daño estaba hecho. Empecé a notar cómo evitaba mis ojos en público, cómo cambiaba el tema cuando hablábamos de futuro.
Y entonces llegó la traición, sutil como el veneno en un plato de gazpacho. Una noche, mientras yo cubría un turno extra en la cafetería, Beatriz organizó una cena con sus colegas. Regresé temprano con una botella de Rioja como ofrenda de paz, y los encontré en la terraza, ella, riendo con un brazo alrededor de los hombros de un tipo nuevo, Javier, un fotógrafo con sonrisa de tiburón. Lorena, únete, exclamó ella, pero su voz era forzada, como un traje que no le queda. Me senté fingiendo interés en sus anécdotas de redacciones caóticas, pero el nudo en mi garganta crecía. Javier la tocaba con familiaridad, y ella no se apartaba. ¿Era esto el fin? ¿O solo otra capa de su negación? La semana transcurrió en un limbo agonizante. Beatriz se volvió distante saliendo más, regresando con excusas de reuniones tardías. Yo, en mi soledad, escribía en un cuaderno viejo garabateando poemas sobre amores imposibles inspirados en Lorca, que tanto amaba en las noches de insomnio. Verde que te quiero verde, recitaba en voz baja, imaginando su cabello rubio como un campo andaluz. Pero el clímax llegó como un trueno en cielo despejado, una tarde de diciembre cuando la nieve rara en Madrid cubría los tejados como un sudario. Regresé de comprar castañas asadas en la Puerta del Sol, y la encontré en nuestra habitación, revisando mi teléfono. ¿Qué coño haces, Bea?, exclamé arrancándoselo de las manos. En la pantalla mensajes míos a una amiga de Chueca, confesando mi amor por ella. Sus ojos rojos de llanto me miraron con una mezcla de rabia y dolor. Eres una mentirosa. ¿Todo este tiempo fingiendo ser solo mi amiga? ¿Me usaste para tu experimento lésbico? Sus palabras me golpearon como un latigazo. ¿Usarte? He dado todo por ti, por este amor que niegas por miedo a tu propio reflejo. Gritamos las voces rebotando en las paredes agrietadas, hasta que ella confesó lo impensable, había estado viéndose con Javier, para probarme a mí misma que soy normal. La traición se clavó en mi pecho, un puñal helado. ¿Normal? ¿Así llamas a romperme el alma? Sollozaba, y ella también, pero en lugar de consuelo, solo hubo silencio. Esa noche dormí en el sofá, con el eco de sus sollozos filtrándose por la puerta cerrada. La nieve de Madrid se derritió al día siguiente, dejando charcos traicioneros en las aceras de Lavapiés, como lágrimas olvidadas en el pavimento. Desperté con el cuerpo entumecido, el sofá como un testigo mudo de mi desmoronamiento, y el aroma a café quemado flotando desde la cocina. Beatriz estaba allí con ojeras que la envejecían 10 años, removiendo una olla de lentejas estofadas, su receta de la abuela toledana, la que preparaba en días de crisis. No nos miramos al principio, el silencio era un muro más alto que el de Ávila. Finalmente ella habló, voz ronca como grava: Lorena, no puedo seguir así. Javier. Él me hace sentir segura como antes. Contigo es todo pasión y abismo y tengo pánico de caer. Cada palabra era una astilla en mi corazón, pero asentí, conteniendo el vómito de rabia. ¿Segura? En una mentira que te ahoga, repliqué, pero ella ya había decidido. Empacó una maleta esa misma tarde, murmurando excusas sobre necesitar espacio, y se fue al piso de una amiga en Chamberí, dejando atrás el eco de su perfume y un vacío que olía a traición. Los días se convirtieron en un borrón gris, como el cielo perpetuo de invierno sobre la Plaza Mayor. Me arrastraba al trabajo sirviendo expresos con manos temblorosas, mientras clientes indiferentes pedían un cortado sin azúcar, por favor. En Chueca, el barrio que siempre había sido mi refugio, ahora me asfixiaba. Las banderas arcoíris en las fachadas me recordaban promesas rotas, y las parejas de mujeres tomados de la mano en las terrazas de Castro me llenaban de una envidia corrosiva. Llamé a mi amiga Carla, una activista queer que regentaba una librería en Fuencarral, y entre sollozos le conté todo. Es el armario, Lorena, dijo ella, sirviéndome un té de manzanilla en su rincón acogedor, rodeados de tomos de Federica Montseny y Audre Lorde. Beatriz está huyendo de sí misma, no de ti. Pero duele igual, ¿verdad? Como si te hubieran arrancado un órgano. Asentí y por primera vez permití que la ira se convirtiera en algo constructivo. Empecé a asistir a reuniones de un grupo de apoyo lésbico en un centro cultural de Lavapiés, donde mujeres como yo compartían historias de rechazos y renacimientos. El amor propio es la mejor venganza, repetía una sevillana de 50 con tatuajes de olivos en los brazos, y sus palabras se clavaron en mí como raíces en tierra árida. Pero Beatriz no desapareció del todo.
Sus mensajes llegaban como fantasmas: siento haberte herido. ¿Podemos hablar? Ignoré los primeros, pero la debilidad o el masoquismo me venció una noche de Reyes, cuando Madrid se iluminaba con luces parpadeantes y el olor a roscón de Reyes invadía las panaderías. Quedamos en un café discreto cerca del Prado, uno de esos con mesas de mármol y vistas a los museos donde Goya pintaba pasiones prohibidas. Ella llegó envuelta en un abrigo rojo, el cabello recogido en una coleta deshecha, y se sentó frente a mí con las manos entrelazadas, como en oración. He roto con Javier, confesó de inmediato, y mi pulso se aceleró traicioneramente. ¿Por qué? ¿Otro capricho?, pregunté voz helada. Sacudió la cabeza, lágrimas brotando. No. Porque cada beso con él era un eco vacío de lo que sentí contigo. Lorena, soy un desastre, criada en una familia donde el que dirán es ley, con un padre que recita el Padre Nuestro antes de cada comida y una madre que sueña con bodas en la catedral. Pero contigo. Desperté. Y lo odio porque significa cuestionarlo todo. Hablamos durante horas desentrañando los hilos de nuestras almas como en una misa de difuntos. Le conté de mi propia lucha, como en Valencia a los 17 besé a una compañera de clase en un olivar y mi padre me miró como si hubiera invocado al diablo, como vine a Madrid huyendo de esa culpa, buscando en sus calles el coraje de las sufragistas olvidadas. Ella, a su vez, admitió el secreto más profundo: desde niña, había fantaseado con chicas en las fiestas de pueblo, pero lo enterró bajo capas de novios efímeros y risas forzadas. Eres mi espejo, Lorena. Me muestras lo que no quiero ver, pero necesito. Al final de la tarde, con el sol poniente tiñendo el cielo de bermellón como las capas de los toreros en las ventas, nos besamos de nuevo, esta vez en la calle, ajenas a las miradas curiosas de transeúntes. Fue un beso de redención, salado de lágrimas y dulce de esperanza, bajo la sombra de los leones del Congreso. Por un tiempo creí que habíamos ganado. Volvió al piso y reconstruimos nuestro nido con toques nuevos, velas de lavanda en las mesitas, fotos nuestras en la pared, una en la playa de la Malvarrosa, otra bailando sardanas en una fiesta vecinal. Compartíamos rutinas que olían a eternidad. Yo leía en voz alta fragmentos de La casa de Bernarda Alba, mientras ella escribía, su pluma rasgando el papel como un corazón latiendo. Salíamos a correr por el Madrid Río al amanecer, con el río reflejando nuestras siluetas entrelazadas. Pero los conflictos no se evaporan como el humo de un puro, fermentan como el vino en bodegas de La Rioja. La familia de Beatriz empezó a presionar, llamadas de su madre preguntando por ese chico guapo de las fotos, invitaciones a cenas en Toledo donde el asado dominical era pretexto para interrogatorios velados. Ven sola, cariño, no queremos escándalos, le dijo una vez por teléfono, y oí el chasquido de su voz rompiéndose al colgar. Yo la consolaba, pero el resentimiento crecía en mí como hiedra en fachadas antiguas. ¿Cuánto tiempo más vas a escondernos, Bea? ¿Hasta que nos pudramos en la sombra? La comprensión llegó en capas, como las cebollas en una fabada asturiana que cocinamos una noche de tormenta. Ella lloraba en la bañera, el agua salpicando el azulejo agrietado, y yo me senté en el borde, peinándole el cabello mojado. Tengo pánico, Lorena. Si lo digo, pierdo a mi familia, mi trabajo. Todo. ¿Y si me rechazan como a esa prima lejana que se fue a vivir con su novia a Barcelona y ahora es la oveja negra? Mis dedos temblaron en su cuero cabelludo. El rechazo duele, pero el silencio mata más lento. Mírame, perdí amigos en Valencia por ser yo, pero gané una vida auténtica aquí, en esta ciudad que abraza a los marginados. Aquella noche nos amamos en palabras, no en cuerpos, porque el amor verdadero trasciende la carne, planeando un futuro donde ella escribiría un artículo anónimo sobre identidades fluidas, inspirado en nosotras. Sin embargo, el destino, caprichoso como un torero en la plaza, tenía otros planes. Una mañana de febrero, mientras yo atendía la cafetería, Beatriz irrumpió, pálida como un fantasma de Velázquez. Mi editor. Vio las fotos en mi Instagram. Las de nosotras en el retiro. Me ha llamado conflictiva, dice que no encajo en el equipo tradicional. Su voz se quebró, y el mundo se inclinó. La abracé detrás del mostrador, ignorando las miradas de clientes, pero el daño estaba hecho. Renunció esa semana, y el piso se llenó de currículos rechazados, de noches en vela donde ella fumaba en la terraza, exhalando nubes que olían a derrota. Yo la sostenía, pero el peso nos hundía,
discusiones estallaban por nimiedades, como quien lava los platos o porque no responde sus mensajes. «¿Estás huyendo de nuevo?», le gritaba yo, y ella replicaba, «Tú no entiendes la presión, con tu familia que al menos finge aceptación». El abismo se abría, y en el fondo el secreto no dicho, su miedo era contagioso, erosionando mi confianza como la lluvia ácida en estatuas de mármol. El punto de quiebre llegó en una verbena de San Isidro, cuando Madrid se vestía de chulapos y madrastras, y el aire vibraba con verbenas y rosas. Fuimos a regañadientes a la pradera de San Isidro con cántaros de limonada y rosquillas francesas en una cesta. La multitud nos rodeaba, parejas heterosexuales bailando pasodoble, familias riendo bajo las farolas. Beatriz, con un vestido de lunares que le había regalado, parecía una visión de Goya, pero sus ojos estaban nublados. Bailamos al principio con alegría forzada, pero cuando una pareja de mujeres pasó de la mano, ella se tensó. «Míralas. Tan valientes». «Yo no puedo, Lorena». Sus palabras fueron el detonante. «¿No puedes o no quieres? Esto es toxicidad, Bea. Me estás matando con tu cobardía». La discusión escaló, voces ahogadas en la música, hasta que ella gritó, «Tal vez Javier tenía razón. Tal vez soy solo una heterosexual confundida jugando a ser rebelde». El golpe fue físico, me aparté, lágrimas quemando, y corrí entre la multitud, perdiéndome en el laberinto de puestos de lotería y barracas. La encontré horas después, sentada en un banco del río con la cabeza entre las manos. «Lo siento», murmuró cuando me acerqué. «Tengo un secreto peor, estoy embarazada. De Javier». Fue antes de romper, un error de una noche borracha. El mundo se desdibujó. Embarazada. Un hijo. La traición final, no solo del corazón, sino de un futuro que imaginábamos compartido. Me senté a su lado, el Manzanares murmurando secretos al atardecer, y por primera vez, no hubo ira, solo una tristeza profunda como el Duero en crecida. «Elige, Bea. A mí o a esa vida que te ata». Ella sollozó, tocándose el vientre apenas abultado. «No puedo abortar. Es parte de mí ahora. Pero te amo, Lorena. ¿Podemos intentarlo juntas? Como una familia rara, madrileña». Dudé, el corazón partido en dos mitades irregulares, pero la humanidad, esa fibra española de perdón y resiliencia, me susurró que el amor no es posesión, sino elección diaria. Los meses siguientes fueron un tapiz tejido con hilos de dolor y ternura, como las mantillas de encaje que las abuelas bordaban en las siestas de Castilla. Beatriz decidió quedarse con el embarazo, y yo, en un acto de locura o santidad, elegí quedarme con ella. No fue fácil. Las ecografías en la clínica pública de Usera, con su olor a desinfectante y madres ansiosas, me recordaban constantemente el abismo entre nosotras y ese niño no planeado. «Es una niña», anunció el médico una tarde de abril, y Beatriz lloró de alegría, apretando mi mano como si yo fuera su ancla en la marea. «La llamaremos Elena, como mi abuela», dijo, y yo asentí, aunque el nombre sonaba a eco de un pasado que no compartía. Madrid, en su primavera furiosa de jacarandas violetas y terrazas abarrotadas, nos envolvió en su indiferencia compasiva. Caminábamos por el campo del Moro, con su mano en mi brazo para equilibrar el peso creciente, hablando de nombres y cunas, pero siempre rozando la herida abierta. Mi familia, al enterarse por una llamada impulsiva, reaccionó con una mezcla de escándalo y pragmatismo valenciano. «¿Una niña con una amiga? ¿Y ahora un bebé de un hombre?» «Hija, esto es una telenovela», espetó mi madre, pero mi padre, en su silencio estoico, solo dijo, «Si te hace feliz, resiste. La vida es un toro, y hay que torearlo con gracia». Beatriz, en cambio, rompió con la suya, una carta larga, escrita a mano en papel de carta con membrete toledano, confesando su amor por mí y su decisión de criar a Elena en autenticidad. La respuesta fue un silencio sepulcral, roto solo por un paquete anónimo semanas después, un ajuar de lana tejida sin nota, pero con el olor a romero de su infancia. «Es su forma de decir que duele, pero aman», interpretó ella, y yo la abracé, sabiendo que las heridas familiares son las que sangran más lento. El trabajo de Beatriz renació de las cenizas, un blog anónimo sobre maternidad queer en España, que pronto atrajo lectores de Bilbao a Sevilla, mujeres compartiendo testimonios de amores no normativos.
Yo mientras ascendí en la cafetería a gerente organizando noches de micrófono abierto donde artistas lésbicas recitaban versos de Gloria fuertes. Pero los conflictos no cesaban, eran como las procesiones de Semana Santa, inevitables y cargadas de drama. Discutíamos por tonterías, si decorar la nursery con azulejos portugueses o murales de Dalí, si contarle a Elena desde el principio o esperar el momento adecuado. No la escondas como nos escondiste a nosotras, explotaba yo una noche de julio, con el calor madrileño pegajoso como culpa. Ella replicaba, es mi hija biológica, Lorena. Tú no llevas esto en el vientre. Palabras que cortaban como navajas de Albacete, dejando cicatrices invisibles. El alto trago llegó en agosto, cuando el calor asfixiaba la ciudad y los madrileños huían a la sierra. Beatriz, en su 7º mes, insistió en asistir a una manifestación del orgullo en Chueca, a pesar de mis ruegos. Es por nosotras, por Elena, argumentó con esa terquedad andaluza que tanto amaba y odiaba. Caminamos entre la marea arcoíris, banderas ondeando como velas en tormenta, el aire vibrando con cánticos de amor sin barreras. Pero en medio del éxtasis, un grupo de contramanifestantes hombres con cruces y megáfonos, gritando pecado contra natura. Nos rodeó. Uno escupió a nuestros pies y Beatriz, protectora, se interpuso gritando dejadnos en paz, coño. Esto es Madrid, no la Edad Media. El caos estalló, empujones, insultos, y en un instante de pánico, ella tropezó, cayendo de rodillas sobre el asfalto caliente. El mundo se ralentizó, corrí hacia ella, el corazón en la garganta, mientras la multitud se apartaba. La ambulancia, grité, y en el hospital La Paz, bajo luces fluorescentes que olían a antiséptico, el médico anunció, estrés, pero el bebé está bien. Descanse, señora. En la habitación compartida, con vistas a la noche estrellada sobre el Bernabéu, Beatriz me miró con ojos nuevos. Casi la pierdo por mi orgullo. ¿Y a ti? Por mi miedo. Lágrimas rodaron y yo, agotada, confesé mi propio secreto, pensé en irme, Bea. Cuando supiste lo del embarazo quise huir a Valencia, empezar de cero. Pero te elegí porque el amor no es perfecto, es jodido como esta ciudad. Nos abrazamos barriga contra pecho y en ese momento, el clímax de nuestra historia no fue explosión, sino implosión, un colapso que reconstruye. Elena nació 2 meses después, en un septiembre lluvioso con llanto que resonó como campanas de la Almudena. La sostuve primero, su carita arrugada como una pasa de uva moscatel, y Beatriz, exhausta en la cama, susurró, somos 3 ahora. Una familia torcida, pero nuestra. Los años siguientes fueron un mosaico humanista, teñido de los colores de España, veranos en la Costa Brava, donde Elena chapoteaba en olas turquesas, ajena a nuestras cicatrices, navidades en el piso, con turrones y villancicos queer que Beatriz componía en su guitarra. Hubo más tormentas, discusiones sobre escuelas inclusivas, visitas tensas a Toledo donde su madre, al fin, nos abrazó con manos temblorosas, pero cada una nos forjó más fuertes. Yo escribí un libro de relatos lésbicos inspirados en nosotras, publicado por una editorial independiente de Barcelona, y Beatriz se convirtió en columnista reconocida, abogando por derechos LGBTQ en el país. Elena creció bilingüe con cuentos de hadas donde las princesas se besan sin príncipes, y Madrid, nuestra madre adoptiva, nos vio florecer en sus plazas empedradas. Hoy a los 30 miro a Beatriz durmiendo a mi lado con Elena acurrucada entre nosotras, y sé que el amor es esto, no un cuento de hadas, sino una epopeya de caídas y levantadas, de secretos desenterrados y malentendidos curados con tiempo y ternura. Hubo traición, sí, y dolor que aún punza como espina en el dedo, pero elegimos el perdón, la humanidad sobre la venganza. En esta ciudad de pasiones desbocadas, donde el sol se pone sobre el Teide en postales y el corazón late al ritmo de flamenco, encontramos nuestra verdad, que amar a otra mujer es rebelión y gracia, abismo y salvación. Y en ese equilibrio precario hallamos la paz.